Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja International Court of Justice, ICJ t fúnani óiye dé híbar babote toskara goríbolla Ruáingga Projector bani Muhammod Nurore añárar fúañti dawot diya giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, MD Nur sáb, tuáñre bicí cúkuriya. Aijja añárar fúañti endilla zoruri thaimor mazé kessú añárar fúañti thaim dódde híanolla. Wa alaikum salam warahmatulláhi wabarakátuhu. Jazakallah khair. Ji, foila cúrut tuáñttú zainto mone hoódde, ehón zibá ICJ mazé fúnani hótom ói giyé goi, foila fúnani, híbar mazé Ruáinggar sáidottú Gambiyar hókumote foila fúnani pec goijjé dé híbat kiyóre bicí díyan diyé hían ekkána gorí am maincé zani fare fán buzái doona. Héçe bútore bicí se bicí zoruri óiye dé, zibá niki provisional measure hoódde, ki gorá foribó dé ehón híanor babote Gambiyar sáidottú kuthor mazé mocora diyé dé hín ki ki ze? Ji, ji. Cúkuriya, jazakallah khair. Toi ar biccóne to añára aijja live goijjí, incállah, endilla hámica aró live gorí zaiyum, zedin fán ibá. Ze, toi eçe zibá hearing asé ICJ mazé, International Court of Justice mazé, íba óilde tin dinna hearing, aijja foila hearing fúrai giyé goi, zibá niki 10 baze cúru óiye, Rohingya sáidottú Gambiyaye zennán niki case present goijjé hían, háilla híbare rebuttal goríbolla, yáni híanore golot sobut goríbolla, Bormar dhákettú tíaibó, ítara yó hodún hotá hoibó. Héndilla tarfor din ar motta, tisra dinor din binna sóore 10 baze, Gambiya yíanor, Gambiyar zenne niki lawyer ókkol asé, expert ókkol asé, hítara yíanor mazé juab dibó, zenne dui dinor mazé Bormaye zin hoiyé. Házir ná gorí óre fítin ar motta, Bormaye juab dibó. Ei tinnúa jinis. Yíanor agottú añáráttu yían buzá foribó de ki bóle, bóle case yían kiyór uore tulá giyé de, ar yíanor basis ki, foundation ki. Number one, ede ki bóle de, 9 tarík December 1948 or mazé, 1948 mazé uggúa convention ól, zibáre Genocide Convention bóli hoó, hás gorí óre, Yahudire zettór mazé maijjé, Yahudire mari baade Hitlare, híbar mazé endilla uggúa convention banaiyé de, endilla koum hótom karwai inore keéngorí tíya gorá za, inolla bóli ki ki gorá za, ar ki ki goillé tíya aibó de endilla gorí. Híbar mazé yó Bormaye sign goijjé, híbar mazé yá baade ar moto Gambiyaye sign goijjé, later on, hétolla bóli óre Bormare híbar lamar mazé, e kanun híbar mazé geñçi dóri óre Bormare aijja kuthor mazé tuli faijjé de international, foila hissá de yían. Ar dui nombor, ói de ki bóle hoilé, íbar mazé Bormaye ekkán commit goijjíl de, zendilla niki baiththár mazé buzáile, duwá maincé zodi ekkán agreement or mazé sign goijjé de hoilé, ói, añí tuáñre jinis yián diyum, ubaye hoódde thík asé, añí jinis yián loiyum. Agreement or mazé sign gorí baade zodi yiánor mazé agreement zodi uldha ói giyé de hoilé, to manúic íbare kuthor mazé tulá za. To Bormaye 1948 or mazé Genocide Convention or mazé sign gorí baade ei jinis ibinore añárare zulum gorá lagatar gorát asé. Ar yér ottú zibá niki yáttu aró boro zibá Bormaye goijjé íba óilde ki denial, héçe bútore Aung San Suu Kyi asé, zibá noya government asé, híba asé, military ye to genocide goijjé. Military genocide goijjé, yá baade zibá niki democracy hoiyóre maincóre uggúa ferekbazi gorí democracy hoi raikké, ítara íbare ar motta ki goijjé, gura duniyai zettór mazé íbare genocide bóli hoiyé, íbare genocide noó bóli hoiyé. Héçe bútore Aung San Suu Kyi nizor galor mazé hoiyé, héndilla, ítarar zenne niki organization asé, ítarar media asé, gura beggúne mili. Ei yían óilde asól case, yíanore aijja rebuttal goijjé, yíanore aijja zentara niki añárar Rohingyare hátu present goijjé, Gambiyaye, OIC ye support gorí gorí, ar Rohingya zeddún leadership asé, ín beggúne mili óre, ze hotágin aijja ítara hoiyé, ín endilla hotá hoiyé de, zenne niki sobutor sáte. Ar kuthor mazé hotá hoilé tuñí hono añár boinore maijjé, ítar báiyore maijjé, endilla maijjé, endilla hono hotá hoi no fariba. E tunor mazé, eto tarikka, e zaga yíanor mazé, engori óre maijjé de hoiyóre bakaida mapor fúañti, diagramor fúañti. Ar yáttu aró zibá sobse boro hotá hoiyé éçe bútore fact finding mission. Zibá niki Doctor Marzuki tara zibá niki head goijjíl Indonesiattú, yá baade Radhika accíl, endilla aró dui tin, tara tin zon accíl, tin zone ibáre conclusionor mazé yían goijjé de ki bóli hoilé, tara eduggún element faiyé de, zibá niki koum hótom karwair dháke dháke, yá koum hótom karwair bútore asé, zibáre niki genocide bóli hoó. To ab, Gambiyaye uggúa yíanore, mani case yíanore diyé de ki bóli hoilé, Bormaye zulum iín iín gorér. Ar Bormaye zulum iín iín zettór mazé gorér, añára case yían gorí de, provisional measure. Mani provisional hoódde Rohingya hotár mazé mani arzi, toitta. Toitta kessú ibáre keéngorí control gorá za, ar toitta ibáre keéngorí óre kabu mazé ana za. Héçe bútore tará sóuwan demand leikké, sóuwan, foila tará fañssán diyé, foila cúruttu, aijja hearing or mazé tará ekkán additional add goijjé 6 nombor. Tái at least goríyum one by one provisional kiyólla hoódde, Gambia ye ki request goijjé de. Abdi eçe hoité endilla hoódde tará sign goijjíl, sign or mazé ehón Borma ye yíanor mazé baijjé holot, abi tará case tuli diyé, case tuli diyé de yían sobut gorí case or mazé dui hissá asé. Ek hissá óilde ki Borma ye zulum goijjé de íba hissá íba, ar ehón Gambia ye ki saádde Bormattú, íba óilde dui hissá, zibáre niki provisional buli hoó. Ab tará fañssán request de feçáiye, iín age keu court or mazé tulibar agottú age Bormare de feçáiye. Borma ye híinoré yó deny goijjé. Ab hotá híin ó tuillé tará, Borma ye híinoré yó deny goijjé. Ar éçe bútore provisional baade kissú important point ókkol hotá, provisional gín age hoi félai. Tará fañssán provisional agottú dil, ahér aijja ekkán add goijjé, sóuwan óiye. Foila provision zenan asé, yían óilde ki buli hoilé, 1948 or mazé zibá convention or mazé Borma ye sign goijjíl genocide ore stop goríbolla. Íbare tará bilkul stop no goré, héçe bútore ítara ehón aró ki ki goijjé, organize, mani zakwa, zakwa rape goijjé, baade maincóre zulum goijjé, mentally zulum goijjé, kiyóre maincór gorure guli maijjé, tarfore zolai diyé, gór furai di felaiyé. Iín hono ekgulla ham noó. Iín hono manúic uggúa aiyér raitta aiyér ham yián gorí giyé de endilla noó. Íba uggúa bakaida organize gorí ore, uggúa hókumotor torfóttu planning gorí ore jinis yián goijjé de. Toi íba óilde foila ek nombor demand, ei jinis iínore, zibáye niki hókumote miliyóre ham yián goríbolla sar, maiyafuaindóre zulum goijjé, fuaindóre oinoma mela maijjé, gór furai di felaiyé, maincóre physically duk diyé, maincóre bolazuri gol fargara diyé, ei jinis iínore stop gorón. Íba óilde foila demand, provisional measure or mazé. Mani, toitta tuáñra íbattú tíya gorá foribó. Dui nombor zibá niki hoiyé, íba óilde ki buli hoilé, Bormar zibá niki military asé, ar military r baze zedukkún jinis asé, military loi ham gorédde dóro, ítarar department asé, military loi ham gorédde oinno oinno rebel group ókkol asé, hátiyar loi fakkadde, iín asé. Ítara beggúnore genocide goríbolla zen tará niki hate speech der, Facebook or mazé eçe uçe Rohingyare maro, Rohingya hodin hala koum, Rohingya hodin, nauzubillah, hayawan, endilla endilla bura bura hotá ókkol hodin beggúnore stop goríbolla, yián ekkán Geneva Convention zibá sign goijjíl, íbar ekkán clause or bútore, Article 4 zibá asé, 4 nombor article or mazé. Yián óilde dui nombor measure, dui nombor mani torika, yiánore kengori control gora za. Tin nombor zibá niki tará eçe hotá hoiyé, íba óiye de, ki buli hoilé, zedukkún ehón zulum goijjé de asé, gór gín furai di felaiyé, maincóre zulum goijjé, iínore tuáñra aró iínor uottú ki goror, ehón gór ókkol banor, iínor mazé ar moto khet hola goror, taki iínore evidence hótom gorí felar dibo. Toi evidence iínore hótom no goríbolla buli ore, íba óilde tin nombor giya, evidence iín tuáñra hótom no goijjó. Toi sair nombor óilde ki buli hoilé, ke zedukkún court or mazé mamala óibo, ki hoó de, accha, sair nombor óilde ki buli hoilé, duno party ye ei case yiánor woktor mazé hono endilla ham no goríbo de, ziyánor zoriya niki case aró mani hótornak stage or mazé foóñse goi. Mani Gambia ye zodi hono ham goille Borma yiánor mazé reaction goríbo, Borma ekkán reaction goille Gambia ye reaction goríbo, aró decor mazé manúic aró duk faibo. Toi ibare age ze durot asé ehón, añára to ehón beci zulumor mazé, ei zulum ibare komse kom hé durot rakí ibare or mikká no uçúfan. Duno torfóttu hono action no loibo, yián ekkán provisional measure or mazé. Fañs nombor, ziyán niki beci zoruri, yián óilde ki buli hoilé, ei provisional measure ibá furai zagói baade 4 macor bútore duno torfóttu ekkán report diya foribó, tuáñra iínore control goríbolla. Bormar mazé Rohingyare ze torika loi zulum gorer, organize gorí ore, mani, planning gorí, systematically, ibare rukíbolla tuáñra ki ki goijjó, ki ki goror, iínore ekkán, mani becor mazé time diyé de 4 mac, 4 macor bútore ítarattú report diya foribó duno party ttu. Ítara Gambia ye yián mazé ki ki observe goijjé, Gambia ye ki ki deikké yián, ora hottú ítara ki ki observe goijjé yián. To aijja yiánor fúañti fúañti ziyán niki add goijjé, 6 nombor ziyán add goijjé, yián óilde ki buli hoilé, ke Borma ye hámica ekkán ziyán niki ferek bazi gore, añára aste aste gorir, añára báfi sai na, añára engori engori time kine geza. Time loiyóre ar moto fitina mara cúru dóre maincóre. Ei jinis ibá no goríbolla, ar time ore lamba no goríbolla, ar time ibár oktor mazé extra zulum no goríbolla, yiánor mazé ítara provisional measure mazé diyé. E sóuwan yián beci añárar koumottú buzón beca beci zoruri. Iínore só hattó maincé, ér bútore foila cúruttu Abu Bakar zibá asé Gambiyar, híbaye foila present goijjé, yá baade Professor Akhavan hoó de íbaye, yá baade Andrew, tarfore Doctor Arsalane, yá baade endilla endilla tará só hañtzone, ezzone fottí ekkán angle loiyóre, uggúa uggúa kuna loiyóre hotá hoiyé. Hodúne hotá hoiyé de Bormar mazé zulum gorédde kuna híba, ar uggúaye specific zulumor uore hotá hoiyé, zendilla niki maiyafuaindóre corom zagattú, manúic íbaye hoibár cómot mazé haner ek komotar mazé corom zagattú mani bicí burara torika loiyóre súri maijjé, súri loiyóre aikké, maiyafuaindór, fuainde mattú dud háde zaga yíanoré haçi félaiyé. Ín endilla endilla, endilla endilla hotá ókkolore héçe ainné dé, ar ítara hoódde ki na, añára evidence or sáte zen tará niki zulum ín óiye. Ar añár fuaindór, endilla fuaindór interview goijjé, ze fuaindór maaindóre tarár muúntu zulum goijjé, beçaindóre ekku fúañti zulum goijjé, baade ekku fúañti mani tíya gorí beggúnore brush goijjé, endilla endilla, yá baade ar ezzonor muúntu ezzonore maijjé. Ín ekkán ekkán example endilla endilla diyé dé, zendilla niki gar kec tec, ín de añára hoiyó fari, ín añára fottí din hóbor loiró, lekin aijja híinore sobutor sáte pec gorón, híinore gura duniyar muúntu diyan dahón, Borma gó hókumotor aijja yó mazé tarár añçur mazé aníyore gilgilabon. Ji, yián to tuáñr hotár mazé ekkán añáttu hotá add goittó mone hoódde yián óilde, zibá maiyafuaindóre zibá burai goijjíl, Bormar hókumote burai goijjí de yiánor hé duror notiya zuwa. Yiánoré ki goijjé, aró state council or office ottu fake rape buli hoi aró tará ki goijjíl, yó bokaida híinore duniyar muúntu dahái de, híanottú present goijjé, dahá giyé ze aijjar presentation or mazé. Bilkul, bilkul. Yíanoré bakaida zibá niki Aung San Suu Kyi ye, Aung San Suu Kyi r zibá department asé, state council or, zibá mazé íba nizekúde represent goré, héçe hoódde ín rape no, ín fake rape en hoiyóre. Lekin ítarar hotá, ítara Facebook or mazé sairgán fañsgán hotá lekí de ín loiyóre, ín honó sobut noó. Ze maiyafuare rape goijjé, íba hoódde añáre rape goijjé, íbare zodi medical test goijjé de óile, íbar uore zodi fully uggwá report banaiyé de óile, íbare gura check gorí sai de óile, ítara ínottú misá hotá, ínottú basi no faribó ar. Yá ze holom mazé goille, ze jinis mazé goille, háilla becittú beci tará ki hoibó yá nai, mani, ínore ain boñt der, ikká gorer, ukká gorer, hotá ín hoibó deri. Ji. Toi, ji, beci, añárar MD Nur sáb, beci cúkuriya tuáñre. Aijja zibá niki foila fúnani óiye ICJ mazé 3 gónta foijjonto, 3 góntar fúnanire baiththár mazé koume buzí fare fán gorí aró buzái diyó de híanolla buli aró tuáñre beci cúkuriya gorá zar. Toi añára ar thaim ó lamba no gorí, aró ahérottú arekkán sual loi ar añárar aijjar hotá ibáre hótom gorí felaitó mone hoór, hían niki, ziyán niki ehón tuñí ekkána gorí hoibólla saila, hían óilde aiyédde háilla zibá Bormar saidottu present goríbo, hoibó, ibár mazé tará kiyóre present goríbo fán lager hían tuáñr buzá motafeke, hían ekkána gorí baiththát buzái dóna. Bilkul. Ab sóiya añára Rohingya ókkole hoi fari Bormaye ki hoibó de yián. Lekin tará uggwá hon pura international court or muúntu zetómma hotá yián hoibó, yián ekkán uggwá alok torika. Tará uggwá fottí din hoódde hotá yián ekkán alok torika. Yián óilde ki, fottí din añáráre zeéne niki tará elzam lagar. Añára Bangladecóttu goillí, añára hala koum, añára nauzubillah kala hoór, ar mota haiwan dhaker, iín dhaker, uín dhaker, zetodilla misá hotá asé, háilla añí nize, añára nize kúde yián ummid gorír de, tará zeéne niki añáráre etidin hoiyé, hotá iín háilla hoók tará. Háilla hín zodi hoilé tará holom mazé sói gorí fásibó de international level ot. Etidin to íba Facebook ot to hoiyé, ite ekkada hoiyé, ute ekkada hoiyé, iín óiye de tukka tukka hotá. Íbare muda gorí zodi tará hotá yián hoódde óile, yián aró sobut óibo de, ki buli hoilé, itará genocide gorí baade, ar motta genocide ore no buli hoiyóre, zibá niki ferak bazi gorer. Genocide denier. Íba ar ekkán crime fitil. Crime ek komotar mazé diyan, tarár uore diyan case óibo diya. Ekkán óiye de ki tará genocide goijjé diyan, ar motta genocide gorí baade yián ore no óiye buli hoón yián ar ekkán jinis. Bormar bútore zeéne niki point háilla aijja itará zeén tará niki Abu Bakkar tará giya goijjé. Gambiyar torfóttu héçe bútore Bormar ziyán hotá asé, clearance operation, mani 2017 or mazé kessú añára Rohingya maincé taráre hamla goijjé, hamla goijjé de hétolla buli tará íbare saf goríbolla buli operation goijjé. Toi itará already hotá háilla uitará zeéne hoibó, Bormaye zeéne hoibó, hín Gambiya already hoilé. Tuáñra saf goríyo de process íbar mazé, zeéne ki tuáñrar maijjé itarare no mariyóre, tuáñra maiyafuain hodúnore zaiyóre thani thani górot nelaiyóre zulumi goríba, zakka zulum goríba, maincór muúntu zulum goríba, public or mazé zulum goijjó, tarfore maincór góror mazé loi zaiyóre zulum goijjó, manúic hodúnore gura gura manúic, gura gura fuain. Toi ahér tu zibá niki giyé hoiyé, íbar mazé endilla beci hotornak hotá hoiyé de, zibá niki hoiyé de, 340 zon manúic ekku fúañti mari félaiyé. Héçe bútore 180 wá gura fua, zeén tará niki sonom, mani, itarar boc endilla gura de hodún sirif 6 bosór óiye de. 6 bosóijja maincóre, gura gura fuaindóre, zeéne niki aijjó cúndor gorí matór dá no fuçe, uttor dóinor dá no sine, híinore ekku fúañti thák gorí mari félon, clearance operation nam diyóre, Rohingya ókkole zulum goijjé hoiyóre toi, accá, yián ekkán de óidde óile, ar Rohingya to taráre marer de, 2016-17 mazé marer, toi 2012 lóti óre tuáñra zeéne niki zulum goijjó, Arkanor mazé zeéne zulum goijjé hín keén óibo? Zeéne niki Aikkafor mazé edún maincóre tuáñra kuñiror dóilla gorí ore bani aicco de ekkán zagar mazé, zeén tarare hána faito no dór, zeén tarare medical faito no dór, ín faito no, ín keén gorí diba? Toi ítarattú juab kessú nái. Ji, ji. Añí hoóidde, ya ummid gorídde, añára ummid gorídde, ítara zedún misá hotá iín hoiyé, misá hotá iín háilla ar mota hoók, hoóiore íba on the record bonok, íba ekkán record boni zaibo gura duniyar muntu, ítara genocide goijjé de yián, aró yián aró tofsil, aró hondilla gorí gorá foribó yián goríyum, lekin añára de ummid, taráttu ummid, hono de bála ummid de nái. Bormaye de hámaha misá hotá hoibo, Bormaye de sirif ol tulibo de. Ín Rohingya goijjé de bútore eno hoór, ítara ek hámisha hoó de, ín Rohingyar gór, Rohingya gór fura diyore de, egudi ukule, Rohingyar gór, Rohingya gór fura diyore bóle Bangladecor mazé zaiyóre tará duwa bát fadde tolla. Nizor zomin, goru, muúnc beggún eri di, nizor addada faddada zomin eri diyore Bangladecor mazé duwa garir ottu mela mare de ki sim bóle feñçaite zai de ukule. Toi endilla endilla bura bura allegation, zeéne niki uggwá gura foiyé de biccác no zaibo. Ítarar hosar hotá, ítarar jinis, iínoré dóribolla háilla beci bála time, háilla yó cúndor gorí beggúne fúinno. Añárar torfóttu, Arab Visionor torfóttu beci kucíc gorim híbare uggwá mani ódede Rohingyar mazé yó hotá geén gorí dibolla buli ore, taki maincé buzí fán, yiánore añára kúlasar mazé jinis yián niziya. Incállah, añárar ji ók edde no ók yián alok jinis, tará manok edde no manok yián alok jinis. Tarare aijja gura duniyar muntu endilla hoor sára bistor gorí félai faijjé de yián. Yián Rohingyar beci boro ekkán niyamot. Ar Allah añárare beci support gorer, añárar zedún duwa manúic ókkol asé, ere aijja hoduggún manúic demonstration gorer, kuwar muntu Bangladecor mazé kiyó demonstration, Mokkar mazé maincé hér mazé ere dua gorer goi, hoduggún jinis, to Allah añárare incállah naumid no goribo. Ji. Iya zeddur gori faijjí, ar zeddur Allah dile añára beggúne mili ore foóñssi, yián beci ekkán dhoóñr, Borma zalem hókumotore, tuñí endilla ar iya baittar mazé, tarare endilla beizzuti óiye de, tarar mukor mazé eduggún hosara mela maijjé de, zeén tará tarár loi business gorer, zeén tará tarár loi business goríbolla sar, zeén tará tarár loi milai asé, beggún fissá zaibo de aste aste. Kiyólla? Íba óiye de mani ítarare kuwar mazé tuli ore besi goron no, ítarare kuwar mazé tuli ore fottí din ítarar gaar mazé añárare zedún zolum aijjé, uggwá uggwá zolum maron ítarare iya. Incállah. Thík asé, ahér to yián hoibolla saim de, mani, añárar zeduggún manúic ókkol asé, beggúne duar fúañti fúañti yián ummide goró, ar zeduggún ze zeéntu faro héndilla sobut ókkol dola goró, sobut mela maijjé sobut noó, ar ehónor hálotor mazé internetor mazé endilla honó jinis no tuliba tuáñra ókkole, ziyán niki verified noó. Mani yar agottí yó 2012 mazé ítara iín mazé añára dóijjil. Hoçé hala de ekkán mazé, mani manúic fura diyé de híyan tuli diyé. Toi honó ekkán jinis information fargaraibar somot mazé yíanore check goriba, confirm goriba, baade ar exact information de zeduggún añárar báiyain ókkol WhatsApp group ot asé, tarfore ere hoçé zagar mazé endilla honó ham no goijjó, ziyán niki añárare hosuri di fare. Mani ítara soóya, golot foto ókkol fakkarat de, golot eén gorer de, eén gorer de, endilla zab loire. Añárar uggwá beci bála mouka fai, mouka íbare sóiyi torika loire estemal gorí zanon, sóiyi hotár uore táki faron, ar beggún ettehador sáte, ettefakor sáte táki faron. Yián ekkán añárar beci boro kamiyabi, yián añárar history. Yiánor mazé ze niki mukhalafot gorer, yiánor ze niki ulda mater, yiánor loire ze niki kálaibolla sar, iín añárar tarikor mazé leká tákibo. Allaye íbare eri no dibo, duniyaye eri no dibo. Etolla añárar yián beci golden mouka, cúnar mouka, yiánottú añára sóiyi torika loi beggúne ekku fúañti, duar fúañti, evidence loiyóre ham goríba, ezone ezone miliyóre, ze zeçé háttú faro, eçé háttú zendilla torika loiyóre Bormar hókumotor mazé pressure do. Ar hás gorí zibá boycott campaign soler, Bormar honó jinis estemal no goríbolla. Ibáre tuáñra beggúne mehénot goró. Bormar honó jinis no kinno. Bormaye, Bormar ki hoó de zetulla hána asé, Bormar zetulla hoor asé, Bormar maincé center finer, in finer, añára to Arkanor adore fini de na. Tuáñra Bormar center no finno. Bormar longi ar no finno, Rohingyar longi fino, Rohingya banadde hín fino, Bormar hána ar no háiyo, kiyólla hín háile ítara eçé foóñse. Zendilla niki honó uggwá Folostinire zodi en hoó de óile, tui ibá kin, ibá tiañ ibá loiyóre Israel átor mazé zaibo, Israele tuáñrar ar motta maribo. En óile íba mani ki ehón añára Bormar saman kinon mani Bormare añára himmot don, taki añára Arkan maribolla. Bilkul, bilkul. Yián bilkul kóm gorí fela foribó, añárattú bilkul. Ji, ji, MD Nur sáb, tuáñre beci cúkuriya gorá zar, hás gorí koumore beci cúndor gorí aró baiththá thaimor mazé buzái diyó de híyanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, incállah, aiyédde háillar zibá fúnani óibo, híbar babote yó añára fúnani fúrai baade endilla gorí aró koumore buzái dibolla buli aró baiththár mazé incállah aró kucíc gorí zaiyum. E foijjonto, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.